On se retrouve pour une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, je vais vous montrer des pop-it. Aujourd'hui, on est en pleine nature. Je vais vous présenter des pop-it en pleine nature. Alors, on va commencer par lui. Je pense pas que je vous l'ai présenté dans les dernières vidéos, mais on va entendre le pop. Entendez, je vais pas couper la musique. Alors mon frère, il pop aussi. Alors on a terminé avec lui. Désolée, j'ai roté, mais je suis vraiment désolée. Alors on va passer au deuxième. Alors le deuxième, c'est un carré. Je vous ai pas dit qu'est-ce que c'était. Celui-là, c'est un cœur avec plein de couleurs, du rouge, du orange, du jaune, du vert, du bleu et du violet. Et c'est un cœur. Celui-là, c'est un porte-clés avec du rose, du vert, un mélange de rose, de vert et de bleu. Voilà, c'est un porte-clés. Alors, on va popper. Je vais vous l'approcher. Vous avez entendu, ça fait un bruit, mais quand on fait de l'autre côté, ça fait rien. Alors voilà ma vidéo. Je pense qu'elle va être très courte sur les pop-it, sur deux pop-it spécialement. Un pop-it carré porte-clés, un petit pop-it carré porte-clés et un grand pop-it cœur. Alors je vous ai dit que je vais faire une vidéo la dernière fois de mes livres, mais je les ai perdus et je fais la prochaine semaine on a les examens, beaucoup d'examens, voilà. Alors j'ai pas trouvé le temps pour faire des vidéos, voilà. Mon frère il a dit. Alors j'espère que cette vidéo vous a plu. On va se retrouver sur une nouvelle vidéo. Alors, toujours, n'oubliez pas de liker, partager, commenter et surtout vous abonner. Au revoir!